Katrino Mingalago, Pisi, Tato Mingala, float down, Paligo, Yusoban. Yang Mingalan Dwada Dai, Sainti into Tatiwaka. Rotanam Nadi Kisandi Ata Tinkin Sa Mingalam. Devi Dam Deva Devina, Taba Papa Wina Tanam. Taba Loka Hitataya Mingalam Tam Panamahi. Ewa Medu Dam Ekam Tamayam. Bhagavata Vatiyam Viharati. Zeta Vani Anata Pendikata Arami. Atako Inyadara Devata Abhikandaya Ratiya. Abhikanda Vana Kivala Kapam Zeta Vanam Opa Tetawa. Yena Bhagavati Nupa Tenkami. Upa Tenkamitawa Bhagavandam Abhiva Tetawa Eka Mandam Atadi. Eka Mandam Tita Ko. Ta Devata Bhagavandam Gataya Isabati. Bahudeva Manuka Sa Mingalani Asaintayo. Hagen Kamana Tutanam Juhi Mingala Motamam. Adivana Sa Balanam Pandita Ninsa Trivana. Uza Sa Buza Niyanam Etam Mingala Motamam. Badiru Badita Vato Sa Bobe Sa Gata Bonyata. Ada Kama Panidi Sa Etam Mingala Motamam. Bahu Kisinsa Tripensa Winiyosa Tukikito. Lubadida Sayawasa Etam Mingala Motamam. Mada Bidu Upatanam Buddha Darata Tingaho. Anagula Sa Kamanta Etam Mingala Motamam. Danin Sa Dhamma Sariya Sa Nyatakanin Sa Tingaho. Anawuzani Kamani Etam Mingala Motamam. Arati Virati Papa Mizapana Sa Sanyamo. Abamado Sa Damidu Etam Mingala Motamam. Garo Sa Nivato Sa Santuti Sa Katinyuta. Kalina Dhamma Gavanam Etam Mingala Motamam. Kanti Sa Dova Sa Tata Tamananan Sa Datanam. Kalina Dhamma Sa Kisa Etam Mingala Motamam. Dabosa Jama Sariyan Sariya Tisana Datanam. Nibbana Tisikriya Sa Etam Mingala Motamam. Putata Loka Dhammehi Saitam Yata Na Kambati. Ato Kangurazam Kemang Etam Mingala Motamam. Eta Dikani Katawana Tabata Maparazita. Tabata Tutengi Sandi Tam Titam Mingala Motamam. Mingala Tautam Adam Jataya Warakatu. Mingala Tautam Andraya Vito Janataya Warakatu.